Cześć, nazywam się Zbyszek Krebs. Jesteśmy w Guitar Spot, gdzie zrobiłem ostatnio duże zakupy. Poza dwoma Gibsonami znalazłem też właśnie taką gitarę o nazwie Sur. Podszedłem do niej na początku dość sceptycznie, ale jak ją odpaliłem, to oszalałem i natychmiast musiała być moja. Jest bardzo rzetelnie wykonana, bardzo precyzyjnie, wszystko jest świetnie ustawione, jest po prostu gotowa do grania. Bierzesz ją i masz wrażenie, że jak od dawna była twoja. Trudno o tym opowiadać, trudno w to uwierzyć, po prostu trzeba przyjechać i zagrać. Wszystko jest poustawiane, wszystko jest wyregulowane, wystrojone, blokowane klucze bardzo dobrze trzymają. Każdy szczegół jest dopieszczony, mimo tego, że to jest wersja Classic Antique, tak? O ile się nie mylę. Jest to świeża gitara, dlatego jeszcze dokładnie nie pamiętam, jak ona się nazywa. Także ma wykończenie specyficzne. No ale w brzmieniu to jej nie przeszkadza zupełnie. Także jest po prostu świetna. Zanim podjąłem decyzję, że to będzie moja kolejna gitara, koniecznie chciałem ją sprawdzić z innymi Fenderami, porównać z moich niektórych kolegów. Wszystkie testy wyszły bardzo pozytywnie, bardzo dobrze na korzyść właśnie Sura. Jest 100% szlachetności brzmienia. Oczywiście, jak widać, jest to Stratocaster i brzmi jak prawdziwy, rasowy Stratocaster z najwyższej półki. W każdej pozycji możesz znaleźć dokładnie to samo, co w Fenderze, czyli połączenia przystawek przy gryfie i kolejne. I na każdym przełożeniu barwa jest jaśniejsza, ciemniejsza, ale zawsze jest szlachetna. Szlachetna, pełna i po prostu jest po prostu czad. Jest super. Przystawka, którą bardzo, bardzo lubię przy gryfie. Dobra. Dwie przystawki, ta przy gryfie i środkowa. Też bardzo, bardzo fajny. Środkowa.
Sekcja druga, czyli dwie najbardziej takie strato brzmienie. Przystawka przy mostku. Jeśli chodzi o bajkę.